Syalom ras mejuah-juah perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Jumpa ka kita mulihi melalui channel YouTube kami enda, gelah radu ras ka kita mempersiapken diri untuk perenungen Kata Dibata si ialoken kita i bas Minggu tanggal 6 Juli 2025, e mekap bengket kita ku bas Minggu Kerja Rani. Kekelengen kami kerina, persikapenta ngaloken ras ndalanken sura-sura Dibata. Enda adalah persiapan yang matang yang harus kita persiapkan di dalam diri kita. Karena dari segi kemampuan tidak ada manusia yang sempurna, tapi kita meminta pertolongan Tuhan gelahna kita dimampukan melakukan, dan apa yang kita lakukan kita pahami sebagai buah kiniteken si idalanken kita i bas kegeluhenta. Sope ipeseh kami renungen enda man banta kerina, si pindo gegeh man Tuhan i bas pertoton ersada kita. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas lias atendu si mbelin kal aloken kami. Paksana kami mempersiapkan diri i bas perenungen Kata Dibata, si menjadi palas perenungen man kami guna ilakuken kami sebagai buah iman kami man bandu. Ajar kami Tuhan, i bas Kristus kami erpengarapen. Amen. Kata Dibata i bas wari Minggu enda, adi sibenaken i bas invokasio, bagenda katana, "Anakna kel pe la itahanna, tapi iendeskenna anak e man gunanta kerina. Adi anakna kel pe iberekenna man banta, tentu iberekenna nge kai pe man banta radu ras anakna e." Roma 8 ayat 32. Si menjadi ogenta wari Minggu enda, Perbahanen Rasul-Rasul 24 ayat 17 seh ku bas ayat 18. Janah si menjadi bahan khotbahta, Keluaren 23 ayat 14 seh ku bas ayat 19, iogeken kami kata enda man banta kerina. Rayaken telu wari raya setahun guna mereken kemulian man bangku. I bas bulan Abib, bulan tupung kam nadingken Mesir, rayaken wari raya roti la itama ragi, bagi kupedahken man bandu. Ola pan roti kai pe si lit ragina kidekah pesta si pitu wari e. Tep-tep kali kam ersembah man bangku, la banci la ibabandu persembahenndu. Pestakenlah kerja rani asum ibenaken rani buah pagendu. Pestakenlah wari raya sapo-sapo i bas pengkeri-kerin tahun, asum iperanindu buah anggurndu ras si debanna. Tep-tep tahun i bas wari raya telu enda, kerina dilaki la banci la reh ersembah man bangku, Tuhan Dibatandu. Ola ipersembahkenndu man bangku roti si itama ragi, adi ipersembahkenndu ka asuh-asuhen. Lemak asuh-asuhen si ipersembahkenndu sangana wari raya enda ndai la banci iahanken seh ku pagina erpagi-pagi. Tep-tep tahun baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah page si pemena si iperanindu. Ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indungna. Enda me kata Dibata si iogeken kami i bas wari Minggu enda, tema si ipeseh man banta kekelengen kami. Pestaken kerja rani. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. Selamat wari Minggu man banta kerina. I bas kita mpersikap persembahenta man Tuhan, mungkin pernah sibegi sada pernyataan bagenda nina, "Saya akan memberikan persembahan yang baik buat Tuhan, supaya Tuhan juga memberkati saya dengan yang terbaik." Mungkin kita bisa juga memiliki pemahaman si seri ras kai si ituriken kami enda. Yang menjadi pertanyaan, apakah benar pemahaman tersebut bagi si ibelasken kami awal ndai? Adi kita ngatakensa pemahaman e tuhu payo, maka persembahan si ibereken kita sebenarnya adalah seperti sebuah investasi bagi kita supaya mendapat yang lebih besar. I bas wari enda, iingetken kita mereken persembahan secara khusus i tengah-tengah gerejanta GBKP enda, e mekap persembahan kerja rani. Mari radu ras kita ngenen berita si ipeseh arah Pustaka Si Badia, si kin enda gelahna kita kerina memiliki pemahamen si payo ras motivasi si payo i bas mbereken persembahen. Adi sinen erpalasken kata enda, sada hal lebe iingetken man banta kerina perpulungen kekelengen kami. Bagi kai si ikataken Musa man bangsa Israel, e me kapen uga mbereken sada keterangen pengajaren si ipeseh man bangsana, e me kap menetapkan dan mengikuti perayaan-perayaan si mbaru nandangi bangsa Israel. I ja Musa mencatat bahwa kata Dibata, "Rayaken pesta panen pada waktu kam memulai menuai hasil pertama ladangmu." Enda tersurat i bas Kitab Keluaran 23 ayat 16. I bas bagin enda, tentu teridah kita sebagai warga gereja GBKP, setiap tahunnya kita melakukan acara pesta panen ntah pe kerja rani ninta. Tetapi secara mayoritas jemaat GBKP, melala denga kal kita berpikir hanya sebatas tujuan pengumpulan dana. Seharusna kita sebagai perpulungen ni Tuhan ngenen lebih dalam lagi makna si lebih penting i bas kita nehken kerja rani. Adi sinen latar belakang bangsa Israel si mereken kerja rani, bangsa Israel mereken persembahan kerja rani sebagai wujud enghamati Dibata si enggo nemani kegeluhen ras masu-masu kegeluhen bangsa enda. Dibata enggo maba bangsa Israel ndarat i Mesir nari, seh makana bangsa Israel ngataken bujur man Tuhan. Dorongen perbahanen Dibata si enggo mbelin kal ialoken bangsa enda, maka bangsa Israel erpalasken persinget si ibereken Musa, bangsa enda tetap mengingat bereken persembahen kerja rani sebagai bagian daripada hari-hari besar keagamaan si enggo itetapken i tengah-tengah kegeluhen bangsana. I bas perikopta enda, tentu uga kita ngenen peraturen si kin iungkapken erpalasken wari raya keagamaan, mulai i bas ayat 14 nari ras seterusna. Piga-piga poin penting si iangkatken i jenda e me kap, harus mengadakan perayaan bagiku untuk menghormati Tuhan. Ntah pe rusur si kataken, "Pestakenlah kerja rani asum ibenakenndu rani buah pagendu," i bas Keluaren pasal 23 enda. Persembahen kerja rani enda, e me kapen uga kita ngakui ras ngergai bage belinna pengarak-ngarak ras pemasu-masun Dibata i bas perdalinen erbage-bage kegeluhen si ibentasi kita. Bagi bangsa Israel diingatkan akan kebaikan dan pertolongan Tuhan si mbelin si ialokenna i bas kegeluhenna. Bage pe kita malem kal tuhu ateta, enggo banci ka kita rani arah ulih juma, pendahin, asuh-asuhen, binaga, usaha, arah ulih pendahin sebagai pegawe ras si debanna, pasti lit nge enda ulihna, amin pe labo seri kerina ulihna. Jadi, tradisi kerja rani i bas kalak Israel enda tetap seh ku bas paksa genduari, tetap enda menjadi sada hal si tetap silakoken i bas kegeluhenta. Sebab pelaksanaan kerja rani enda bagi Imamat pasal 23 ayat 21, pelaksanaan kerja rani enda tetap ilakoken secara terus-menerus seh ku bas kesusuren-kesusurenndu. Berarti secara berkesinambungen, kai si iperintahken Musa man bangsa Israel sampai saat ini tetap denga silakoken i bas kegeluhen gerejanta GBKP enda. Makna si cukup penting si buat kita i bas pelaksanaan kerja rani si ilakoken kita bagi bangsa Israel ras pe kita i bas konteks si genduari erpalasken bahanta enda, e me kap, kerja rani e perintah Dibata ntah pe aturen si harus ilakoken bangsa Israel, artina kita seh ku bas paksa enda pe silakoken denga bagi Imamat pasal 23. Bage pe kerja rani e me salah sada ungkapen syukurta ngataken bujur man Tuhan, janah salah sada bentuk kepatuhenta ndalanken pedah Dibata. Janah kerja rani enda pe sada ungkapen uga kita mperdiateken persadan si nteguh i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan, ras uga ka kita tetap menjaga persadanta si nteguh ras Dibata. Momen kerja rani enda pe sada persinget dingen pembelajaren seh ku generasita i bas paksa enda, gelah silakoken ras siinget ras sidalanken alu metunggung mpermuliaken Tuhan, ras secara turun-temurun tetap silakoken i tengah-tengah gerejanta. Adi sipepayo kerna kata enda, sialoken kita si menjadi palas perenungen tole, erpalasken Perbahanen Rasul 24 ayat 17 seh 18. Bage ka pe adi sipepayo i bas bacaanta wari Minggu enda, Perbahanen Rasul 24 ayat 17 seh 18. I bas konteks Kisah Para Rasul 24 enda, Paulus sangana i hadapen Felix, i ja i bas paksa enda lit kalak si menuduh Paulus ngelakoken kerusuhen, menyebarken aliren si la payo ntah pe aliren sesat, bandingken Perbahanen Rasul 24 ayat 5 seh 6. Paulus menanggapi tuduhen e alu nuduhken bahwa ia berada di Jerusalem i bas piga-piga wari e, ras pe la lit bukti si ilakokenna ras saksi ngelakoken si la payo. Bantahen Paulus enda menjelaskan bahwa kekristenan bukanlah aliran sesat, melainkan cara yang berbeda dalam menafsirkan kitab suci Jahudi. Bandingken Kisah Para Rasul 24 ayat 11 sampai 15. Adi genduari kita ngerana erpalasken konteks kai si inanami Paulus enda, tentu kita pe i bas kegeluhenta melala rusur perbedaan pendapat i bas cara menafsirkenta Kata Dibata si ialoken kita ras si ibegeken kita. Tapi intina dari pembelaan Paulus erpalasken ogenta enda nuduhken bahwa Paulus tetap menjunjung tinggi nilai-nilai keagamaan Yahudi alu maba persembahen ku Yerusalem. Bage ka pe Roma 8 ayat 32, itekanken i jenda bahwa Dibata mengaruniakan Yesus Kristus bagi kita, bagi doni enda, iberekenNa gelahna segala sesuatu si ibutuhken guna karya keselamaten kegeluhenta rehna i bas pemere Dibata arah AnakNa si Tonggal e. Jadi kai nge enda ulihna si dat kita arah telu Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas wari Minggu enda? Salah sada lebe pesta panen ntah pe kerja rani merupaken sada pesta ucapan syukur kepada Tuhan si enggo masu-masu kegeluhenta, pendahinta, kesehatenta, ras gegehta nggeluh i bas doni enda. Tuhan enggo mereken taneh guna banci si iani, amin pe taneh e adi siartiken secara hurufiah labo baginta, lit deba nyewa, lit deba nompang ras si debanna, kerina kita nggeluh bas doni enda, labo lit hak milikta sada pe, kerina milik Dibata. Saja ngenca alu bage kepercayaan iberekenNa man banta, guna siusahai, guna sidahiken, Dibata mereken bibit guna itanam, ras pe mereken kekuaten, berekenNa man banta kepentaren guna ndahiken ngusahaken kai si lit bas doni enda. Alu bage ngataken bujur kita ras reh ndahi Dibata alu maba persembahen kerja raninta salah sadana. Bage ka pe i bas paksa enda, adi sipepayo ka i bas masa-masa Perjanjin Baru, pesta panen e tetap ilestariken ras pe banci siidah i bas para rasul-rasul, termasuk orang-orang Yahudi, termasuk orang asing si menganut Yahudi, tetap memelihara tradisi pesta panen. Rasul Paulus yang sudah mengikut Yesus Kristus tetap menjunjung nilai-nilai keagamaan Yahudi yang tidak bertentangan dengan iman Kristen. Bage ka pe gereja GBKP enda, kerja rani e sangat membantu i bas keuangan GBKP. Melalui persembahan kerja rani, membantu runggun-runggun, klasis, moderamen dalam melakukan program-program kerjanya. Alu bage kekelengen kami kerina, sipepayo arah kawiten khotbah ogen invokasiota, e me kap, keselamaten idur Dibata nari harus irayaken alu nehken persembahen, umpamana persembahen kerja rani, bage pe erbagi ras kalak si deban si perlu man sampaten tetap silakoken. Bage ka pe sebagai renungen man banta, ngejapken ras merenungken penemani Tuhan i bas paksa kita berusaha, i bas paksa kita berproses menunggu hasil, ras kita diingatkan uga kita tetap ngejapken penemani Dibata kenca kita ngaloken hasil. Hasil dalam arti la seri kerina ulih peraninta, tapi sigejapken denga cara Tuhan bekerja, mencukupkan kerina keperlun kegeluhenta, mereken kai si iperluken kita dengan cara Tuhan dalam usaha yang kita lakukan. Jadi, sebagai dasar kita memberikan dan mengingat perbuatan Tuhan, bagi bangsa Israel ndai, ihimbau ibereken pengajaren ras ketetapen aturen si ipeseh Musa, gelah bangsa enda la pernah ngelupaken Tuhan. Suka duka perjalanan kehidupan bangsa Israel ke depan, pasti masih banyak yang harus mereka lewati. Kita pe bage kekelengen kami. Melala gia perbeben, melala gia si la bagi ukurta, tapi kiniulin Tuhan e tetap mereken kemenangen man banta. Menyambut pelaksanaan kerja rani i bas Minggu Kerja Rani wari enda, marilah kita kerina sehken kerja ranita si mehuli, si metunggung akap Dibata banci sibereken. Alu bage, tolak ukur membereken kerja rani labo siakap meriah, tapi akap Dibata meriahlah si jadi perayaken ras sidalanken i bas kegeluhenta. Selamat mengikuti ibadah Minggu ras mempersiapken diri menyongsong pelaksanaan kerja rani si ilakoken kita i bas GBKP enda, termasuk i bas runggun-runggunta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas perbahanenNdu ras keleng ateNdu, Tuhan. Sampati kal kami tole ngerenungken kata enda, sebab kata enda labo enda-enda denga ipeseh ntah pe ibegi kami, tapi lebih banyak kami merenungkan dan mengaplikasiken kata Dibata enda sebagai persinget man kami, guna lebih bersyukur kepada Tuhan i bas perbahanenNdu si mbelin si ialoken kami. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.